Ki, kemarin lihat korban, bilang ikut. Lu tuh yang gak kelihatan. Mana? Kalau saya nggak ngeliat korban, sebab kata orang-orang korban itu kejam, korban itu sadis dan mengandung unsur kekerasan. Jadi dengan kata lain, dilihatnya tidak etis. Bagus. Begini, Tong. Sekarang lu bandingin ya, yang mana lebih kejam, yang mana lebih sadis. Kalau lu kata korban itu kejam sama sadis, itu lebih kejam lagi orang yang nyeplok telur. Coba lu bayangin. Telur itu kan bakalan jadi ayam. Nah, sekarang dia ceplok. Itu sama aja dengan aborsi. Nah, aborsi itu malah ada hukumnya. Begitu kalau lu mau tahu, Tong. Jangan dengerin kata orang. Lah, bener gitu, Ki? Buset, dah. Kan saya makan telur dadar mulu tiap hari. It's the motherfucking D-O-Double G. Snoop Dogg. You know I'm